Ya, maaf Pak, nama siapa Pak? Nama saya Ruswandi. Ruswandi dari mana? Dari Ciranjang. Oh Ciranjang, ya daerah Cianjur Ciranjang ya. Bapak tadi keluhan ke sini apa ya tadi? Sebenarnya tadi saya berbohong, tidak sakit pinggang. Saya sedang sakit, Pak. Oh sedang sakit, saya meriang terus meriang. batuk. Batuk, flu, ya berat. Alhamdulillah benar. Sekarang seger ya suaranya juga. Jadi enak. Enak. Kan keringat keluar. Oh Ya keringat. mungkin rekan-rekan juga merasakan begitu ya. Ya. Betul. Ini nggak bohong benar Pak. Luar biasa ya, Alhamdulillah. saya friend. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak kira-kira tadi saya udah minum berapa biji? 4 atau 3 tadi? 4 biji ya, terus merasa badannya enak, kira-kira ini berapa lama? Ada 30 menit atau saya 15 menitan, 15 menit, 10 menit udah kerasa katanya. Iya. Nah ini luar biasanya Neo Cypress ya. Oke, terima kasih ya Pak. Nanti kalau mau lebih baik lagi, pagi 2, malam 2 minimal ya Pak. Sehat selalu Pak. Neo Cypress luar biasa ya Pak. Luar biasa. Luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, makasih Pak.